Nā, kia hoki atu anō tātou ki te whakataetae kapa haka ki roto o Rotorua, he mapihi maurea kua kitea i roto i tētahi o ngā kapa haka o Tāmaki Makaurau. He mate tōna kāri i te mōhiotia whānuitia, engari e kore ia e whakatītahatia ahakoa te aha, anei te pūrongo motuhake a Rapaira Tāwhai. Koinei te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere, he waewae tapu ki nā whakataetae kapa haka ā-motu mō nā kura tuarua. Kia mau aku poti te take o Taupiri. He rite te hanga o te kapa ki ērā o te motu. Heoi ki te āta titiro koe ki te puku o te rārangi tuatahi, tērā tētahi māpihi maurea. Koia te mea poto o te, o te rōpū nei. Um, engari kei te kaha ia te, te, Te hari nā mahi kapa haka, ahakoa tana mate, ahakoa te aha, kei, kei te kaha e roto ana mahi kapa haka. Ko Manik Te Moana toku ana toku inoa e 14 oku tau. Kei te pāngia a Monique Hinemahana Te Moana e te mate Turner's Syndrome. He mate e pā nei ki te tipuranga o te tangata, he mate pūira, mai anō i tōna whānautanga mai ko te hohipera tō ngā kāinga rua. Just makes you shorter and just slow at growing. Ko Nan Vaike te kuia o Monique, nāna nei ia i whakatipu. He uaua i te tīmatatanga nā te mea kare e hia haere kia ki te hōhipera kia tirotirohia tana tinana, kia werowerohia tana tinana, he aua mataku nōna. I roto i nā tau, tae noa mai ki tēnei rā, kei te rono tonu a Monique i nā taumahatanga. Everyone thinks I'm young and they don't know my real age. Ētahi wā pouri tonu e ia, ā, nā te mea kua kite ia kare ia e tipu teitei pērā i ōna hoa. Kāore he rongoa mō te mate nei, engari anei tana mahi ia pō, ia pō, kia pai ai tāna tipu. Ahakoa ka hāparani atu mātou ki a Monique ia pō, kua mahi koe tō rongoa, āe kei te mahi ai au, kei te haere mai nei, ka whakakenekene tonu mātou i a Monique ia pō, engari ka oti i a ia te mahi. He ngākau nui a Monique ki nā mahi a Rehia, i a ia e haka ana, ka rite, ka kaha ake rānei tana tū i wā ētahi atu. Ahakoa rā nā whakahē. Oh she shouldn't be in front cause She's dumb and that I don't deserve my spot in the middle. Ahakoa kei te iti tana tinana, ko tana waha o kai reira. Kia mau aku paki te take o Taipiri me toku karakia kia mau aku poi. Inā te rere o nā poi me te tinana o Monique ki runga atamira, he pērā anō hoki i te mutunga. Koia nei te whakatinanatanga o te kōrero, ahakoa he iti, he pounamu. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.